Lam tig tau es yuav tig rau yav thaum hluas, lam plhis tau ntshe yuav plhis ib zaug os lawm. Ua neeg cas plhis tsis tau, tsuas muab laub tuag zuj zus. Leej twg txawm xav tu siab kawg nkaus. Zaj nkaus no ua tso nco txog yav thaum hluas, kuv yog neeg muaj phooj ywg coob tshaj tshee npo. Nim no pom tej phooj ywg tsuas muab laub tuag ib txhia, muab xav tu siab tsis xav ua neeg. Kuv tej phooj ywg, nej nyob qhov twg? Nej puas yuav hnov kuv zaj nkaus hu? Nim no kuv nrhiav txog nej, nim no kuv nco txog koj, yog tej phooj ywg sib qhov hu nkaus. Yav tag lub neej nws zoo li zaj npau suav. Noj qab nyob zoo txog rau cov niam cov txiv cov tij laug cov nkauj cov muam sawv daws na. Lub sij hawm no kuv tus kwv kuj hais tias hauv tag kis no sawv ntxov mus yos tab laj yuav tau ib qho nqaij npua teb na, ib ceg nqaij npua teb me me xwb thiab. Cov no nqaij npua teb tiag tiag cov no na. Ces yuav coj los ua ib pluag noj no. Soj qab saib tom ntej no kuv yuav muaj menu xws li muaj zaub txhwb, muaj tauj dub, muaj qhiav, muaj kua txob, nrog rau muaj yias tib si. Kuv yuav los ua ib qho menu nqaij npua teb rau peb noj, los yog rau kuv tsev neeg noj, los yog rau kuv cov phooj ywg noj thiab los yog na, nyob rau hauv Facebook no, nyob rau YouTube los ib yam nkaus na, nej sawv daws saib. Lwm hnub nej ho los ze kuv los yog ho los saib kuv los yog peb ho muaj nqaij npua teb muag li no los peb ho mam mus yos yuav coj los ua noj dua no cov kwv tij sawv daws. Yog li no lub sij hawm no peb sawv daws mus ua ke lawm. Kuv yuav muab cov tawv coj los ci rau kua txob thiab ces kuv kom tus niam tsev nqa theej los na. Laij lawm, coj mus tso tod ib pliag kuv mam rau. Tam no yuav muab qhov nqaij npua teb no luas na, luas ib pliag yuav muab cov tawv no coj ci noj rau txuj lom rau xwb rau peb noj na. Ntxim qab tiag tiag li. Riam tsis tshua ntse thiab lam sim seb cas. Ub, ntse kawg thiab. Yuav nqaij ntsis nrog thiab cas ne? Yuav nqaij ntsis nrog li ci thiab qab yom, yom. Ua txhob luas nqaij ntsis ntau. Thaum koj twb luas lawm. Muab cov tawv no coj los ci qab qab rau peb. A luam na, ntshe yuav yav mim heev na. Me ntxhais, txhob mus tom koj, mus tom no xwb. Thaij kom tej zog koj niam, thiaj pom ib cov nqaij npua teb no hais tias tshiab tiag tiag. Nqaij npua teb no tshiab tiag tiag, yog me nyuam tsis tau tsis phem li na. Mus qhov tuag kiag tau ces nqa tuaj xwb na yom. Lawm tsis xuas. Ua cav tias los Nplog yuav los noj nqaij nploos iab, yuav los noj cov nqaij laj siab, ces yog npua teb xwb tiag. Dhau ntawd mus ces tsuas yog daim nyuag tawb nploos. Ok, laib kiag lawm, laib kiag daim uas tawb lawm ntag. Very yummy this menu for this morning, my family. Ub, qab ntxiag xwb. Nim no mas ib pliag kuv muab cov no tso tawm mas kuv yuav muab coj mus do txuj lom do zaub txhwb tas mas yuav muab tso kiag no mas ci no mas qab tiag tiag. Ces qab luas nqaij ntsis kom tau zog. Luas nqaij ntsis os. Tsis tsis xwb no. nqaij ntsis luas tawm es koj muab cov pob txha ho peb noj. Pob txha ua kem los? Kem kaub laum los. Muab cov nqaij ntsis no ua laj npua rau noj los. Tsam no muab cov pob txha thiab cov nqaij ntsis luas tag li no lawm. Cov pob txha no yuav coj los ua kem kaub laum na. Ho cov nqaij ntsis no mas, koj niam koj nyiam noj cas ua laj los? Cov nqaij ntsis no koj nyiam ua laj los ua tsi? Haus xwb. Hau ua kua ntshiab si haus xwb. Poj niam tias kom muab ib qho hau ua kua ntshiab si haus. Ib pliag kuv muab ib qho me aiv no ua laj rau Aib Xwm noj. Me aiv no ua laj rau kua txob ntsis rau Aib Xwm noj. Ua kua txob, ua laj kua txob. Muaj suav ib qho no xwb. Nkaus no ua rau nco txog yav thaum hluas, kuv yog neeg muaj phooj ywg coob tshaj tshee npog. Tsis muaj khaj khauv tsis qab. Nim no pom tej phooj ywg tsuas muab laub tuaj ib txhia, muab xav tu siab tsis xav ua neeg. Kuv tej phooj ywg, nej nyob qhov twg? Nej puas yuav hnov kuv zaj nkauj hu? Nim no kuv nrhiav txog nej, nim no kuv nco txog koj. Yog tej phooj ywg sib qhov hu nkauj. Yav tag lub neej nws zoo li zaj npau suav, muaj tej phooj ywg nrog yus sib tw ua hlub. Tham hlub nkaus mus txog twg, muaj phooj ywg mus txog ntawd. Nim no sib tawm tshuav kuv nyob ib leeg. ที่สุดเลย ยัง ยัง Kuv tej phooj ywg, nej nyob qhov twg? Nej puas yuav hnov kuv zaj nkauj hu? Nim no kuv nrhiav txog nej, nim no kuv nco txog koj. Yog tej phooj ywg sib qhov hu nkauj. Rau taws ci nqaij taws npua teb na. Yav tag lub neej nws zoo li zaj npau suav, muaj tej phooj ywg nrog yus sib tw ua hlub. Tham hlub nkaus mus txog twg, muaj phooj ywg mus txog ntawd. Nim no sib tawm tshuav kuv nyob ib leeg. Ub, tsam no tab tom koj puab ntxim qab kawg kiag li lawm thiab. Lub sij hawm no ces kuv tus kwv kuj nqa muab daim tawv nqaij npua teb ntawd npeej ib qho rau cov niam tsev lawv noj yom, ces muab ib qho no rau Aib Xim los yog kuv tus phooj ywg Nplog wb noj na. Kuj ua me ntsis me ntsis no rau nws nrog kuv noj xwb. Ces yuav mus noj ntawm nws lub hab no ces kuj tseem npaj peb poom npias thiab. Yuav tau kiag ib co npias li no na. Lub neej nco phooj nco ywg nco kwv nco tij, tuaj nyob deb nco sawv daws kawg nkaus na. Ces hnub no kuv kuj ua tau ib qho nqaij npua teb, hnov npua teb, kem npua teb yom, nqaij npua teb ci, tawv npua teb ci. Nws kuj yog ib tug npawg uas hlub kuv kawg nkaus thiab na, tuaj nyob rau Npom Kaub no kuj yog muaj nws hlub kuv kawg li thiab ces kuv kuj ua tau ib qho me nus me no tshwj xeeb no rau wb noj ua ke. Ces muab npeej ib qho mus rau cov niam tub lawm thiab ces tshuav me ntsis me ntsis tiam sis me los noj ua ke na. Tab tom mus ntawm nws lub khw na yom. Ob peb hnub tom ntej no kuv mam li thaij daim video qhia nej tias kuv lub khw nyob rau kheem Npom Kaub no nyob rau qhov twg qhov twg no na yom. Nej tuaj ntawm lub taj laj ua lub pas thaj nas Laus no na, ces nej tuaj ces kuv lub khw yog lub kaw ntawm no na, ntawm qhov chaw tos tsheb no. Kuv lub khw yog lub daim paib no yom, na IT daim dawb no na. Ok, ces kuv tus no uas sales los yog tus npawg. Lam plhis tau es yuav tig rau yav thaum hluas, lam plhis tau ntshe yuav plhis ib zaug lawm. Ua neeg cas plhis tsis tau, tsuas muab laub tuag zuj zus. Leej twg txawm xav tu siab kawg nkaus. Zaj nkaus no ua tso nco txog yav thaum hluas, kuv yog neeg muaj phooj ywg coob tshaj tsheej npog. Nim no plom teb phooj ywg tsuas muab laub tuag ib txhia, muab xav tu siab tsis xav ua neeg. Kuv tej phooj ywg nej nyob